Njuah-juah man banta kerina, terkhusus man banta kerina serayan Tuhan i tengah-tengah Klasis Medan Deli Tua. Seh ka paksana kita bengket ku bas sermon khotbah Mingguta guna tanggal 19 September 2021 enda. Pengarapenta kai kari si turiken kami, banci nambahi kerina persiapenta guna nehken kebenaran Kata Dibata man kerina perpulungenta. Sope sibenaken, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Pengataken bujur si mbelinna isehken kami man bandu, Tuhan, sebab tuhu tergejap penemanindu dingen keleng atindu ku bas kegeluhen kami. Malem ate kami, enggo itemanindu kami bas kerina erbage-bage perdalanen kegeluhen kami, sitek kami keleng ate Tuhan la erleka i bas kegeluhen kami. Seh paksana kami bengket ku bas sermon khotbah Minggu kami bas tanggal 19 September 2021 enda, pengarapen kami, kai kari si turiken kami, banci nambahi persiapen kami kerina serayan Tuhan, guna banci nehken kebenaran katandu man kerina perpulungenndu, janah arah katandu enda pe mpegegehi kiniteken kami serayanndu, bage ka pe raduken perpulungen Tuhan. Ibenaken kami sermon kami enda, Tuhan Dibata si masu-masu, dingen si ngajari kami ras mereken kepentaren man kami, gelah ngasup kami ngantusi kerna kebenaran katandu. Arah AnakNdu Yesus Kristus kami reh ertoto dingen ngataken bujur man Tuhan Dibata. Amin. Man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, bahan khotbahta i bas tanggal 19 September 2021, Minggu notoken serayan Tuhan si pemena. Invokasionta ibuat i bas Ester 4 ayat 16a, nina bagenda, "To pepulunglah kerina kalak Jahudi si lit i kuta Susan enda, ertoto dingen erpuasalah kam kerina guna aku." Bahan ogenta ibuat i bas Esra 8 ayat 21 seh kari ku bas ayat 23. Iogeken kami man banta kerina, bagenda kata Tuhan. Esra mabai bangsa e erpuasa dingen ertoto. I tepi lau anak Ahawa e, kuperentahken kerina erpuasa dingen peteruk diri i lebe-lebe Dibata, janah mindo gelah ibabaina kami i bas perdalanen, janah ikawalina kami ras anak-anak kami, bage pe kerina sikerajangen kami. Tentu mela nge mindai kuakap mindo tentera si erkuda i bas raja nari guna ngkawal kami i bas musuh-musuh nari kidekah perdalanen, sebab enggo kukataken man raja, maka Dibata kami masu-masu kalak si ernalem man bana, janah ise si nadingken ia la atena ngena janah iukumna pe. E maka erpuasa dingen ertoto kami man Dibata, gelah ikawalina, janah pertoton kami e ialokenna. E maka bahan khotbahta ibuat i bas kitab 2 Korinti 1 ayat 8 seh ayat 11, iogeken kami ka bagenda kata Dibata. O senina-senina, la ate kami la ietehndu kerna kiniseran si inanami kami i Propinsi Asia. Kiniseran si nindih kami e lebih asa si ngasup kami nggengkensa, seh maka lanai arapen kami nggeluh. Bage beratna, seh maka enggo iakap kami idabuhken ukumen mate man kami. Tapi si enda jadi gelah ola kami ernalem man diri kami, tapi man Dibata saja, si mpekeke kalak si enggo mate. Enggo ipulahina kami bas erbage-bage ancamen kematen si ngeri nari, janah tetap nge kami ipulahina. Enggo itamaken kami pengarapen kami man baNa, maka Ia ka nge tole si mulahi kami. Kam pe isampatindu ka kami alu pertoton. Alu bage, erkiteken nterem kalak ertoto guna kami, nterem ka pe kalak si ngataken bujur erkiteken kami, sabap Dibata enggo ncidahken lias ateNa man kami. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tema khotbahta i bas tanggal 19 September 2021 enda, i bas Minggu notoken serayan Tuhan si pemena, e me perpulungen notoken serayan. Minggu enda e me minggu notoken serayan si mulihi mpersingeti ras ngajuk kerina perpulungen guna banci mendukung dahin serayanna. si enggo ngaloken dahin si rehna i bas Dibata nari. Engkai maka minggu notoken serayan Tuhan i bas liturgi perminggunta lit dua kali, erkiteken dahin sekalak serayan Tuhan enda cukup-cukup berat. E maka iarapken gelah perpulungen banci mereken gegeh arah pertoton. Janah harus nge sisadari dahin sekalak serayan Tuhan e labo dahin si menukah. Terlebih-lebih i bas situasi paksa genduari enda, paksa pandemi, si tuhu-tuhu erbahan sekalak serayan Tuhan pe harus erbahan sada ide-ide kreatif, tah pe cara-cara si tetap banci mpegegehi perpulungen, si tentu saja melala kal nge ngenanami kiniseran tah pe terdampak erkite-kiteken wabah virus corona. Jadi sekalak serayan Tuhan iakap kami bas paksa genduari enda pe tole harus lebih ka ngasup mengeluarkan sisi yang terbaik i bas dirinta, guna banci tetap mpegegehi perpulungen i bas masa-masa si cukup sulit enda, si tek kami nderpa kita kerinana. Harus nge sisadari bahwa labo lit serayan Tuhan si la lit kelemahenna, si la lit kekurangenna. Tentu sekalak serayan Tuhan e pe sekalak manusia si tentu saja lit nge kekurangen, lit kelasempurnaan. Tapi bas menyikapi kerina e, banci nge isampati perpulungen alu pertoton, labo sekedar mengkritik ras menuntut. Sebab si terjadi i bas pelayanen, mbelin kal nge tuntuten man sekalak serayan Tuhan, tapi perpulungen kurang bahkan la pernah notoken serayanna. Lit ka nge deba perpulungen enda menganggap remeh dahin si dahiken serayan Tuhan e alu dekahen mandangi. Dalam arti ranah kritik yang melemahkan. Langa ditentu adi kritik yang membangun, lit masukan-masukan si positif, yakin kami kita kerina serayan Tuhan banci nge ngalokensa. Tapi lit ka nge kritik-kritik si banci saja melemahkan dan tidak memberikan sisi yang baik nandangi kita sekalak serayan Tuhan. Ibarat komentator sejati perpulungen e man serayan Tuhan, melihat dari segala kekurangan, kelemahan sekalak serayan Tuhan. Maka harus nge siidah bahwa arah ogenta i bas Esra 8 ayat 21 seh ayat 23 nuriken uga Esra ndatken sada dahin, sada tanggung jawab si mbelin, guna mimpin ras mabai bangsa Israel mulih ku Jerusalem. Si tentu dahin enda, tanggung jawab enda labo menukah. Ini bukan persoalan yang gampang. Mbue persoalen, janah si tuhuna lit nge si banci ilakoken Esra guna mempermudah, melancarken dahin e perdalanenna ras bangsa Israel, e me penampat Artasasta guna nikapken bala tentara, kuda si megegeh, guna njagai kalak enda i bas perdalanen. Tapi ternyata Esra lebih mengutamaken gegeh si belinen asa si e guna nemani ras njagai ia ras bangsa Israel, e me puasa ras ertoto man Dibata, gelah perdalanen e banci aman. Si tuhuna secara manusia wajar nge Esra mbiar, sebab si bengket i bas perdalanen enda e me bangsa Israel si labo lit keahlianna erperang. Melala anak-anak, janah melala maba erta-erta, emas ras pirak, si pasti jadi sasaran perampok ras kalak si deban i bas perdalanen e. Tapi Esra erpengendes man Dibata. Esra ncidahken komitmen kinitekenna man Dibata, bahwa Dibata pasti masu-masu nemani kalak si ernalan man baNa. I bas bahan khotbahta, 2 Korinti 1 ayat 8 seh ayat 11, Paulus alu terang-terangen nuriken pergumulen, persoalen, tantangen si ihadapina i tengah-tengah perpulungen Korinti. Tentu adi sioge i bas perpulungen Korinti enda melala kal nge tekanen si ialami Paulus, erkite-kiteken lit nge perpulungen si meraguken kerasulenna, la tek nandangi keberadaan Paulus selaku ia sekalak rasul. Ituriken Paulus uga beratna ras belinna tekanen ras kiniseran si ihadapina. Banci sioge bas ayat 8b gambaren tekanen tah pe kiniseran si ialamina e me, lebih asa si ngasup kami nggenggenca, lanai lit arapen geluh. Cidahken gua beratna tekanen e. Ras ayat 9a, enggo iakap idabuhken ukumen mate, menggambarken bahwa ternyata tekanan ntah pe persoalan si ihadapi Paulus guna tetap setia i bas ndahiken dahin pelayanan e luar biasa dari segala sisi dan segala aspek. Situhuna i bas Paulus nuriken kiniseranna, tantangenna, atau persoalan-persoalan enda, labo ngataken bahwa Paulus mencari simpati arah perpulungen, atau labo ngataken bahwa Paulus tipe pribadi si nuriken kesusahenna ku jah ku je, ras berharap kalak nampati. Tapi Paulus meyakini bahwa kiniseran, tekanen i bas ia ndahiken dahin Tuhan, e me bahagian i bas cara Dibata, gelah Paulus tetap bergantung man Dibata, la erpenalem ku bas gegeh, kengasupenna ras kebeluhenna jine. Paulus sadar betul bahwa kiniseran e, e me cara Dibata guna nampati Paulus gelah terhindar i bas kiniganjangen ukur, kesombongan pribadi, kesombongan secara rohani. Jadi, tek Paulus bahwa kai pe si jadi enda, labo ngataken bahwa ia protes man Dibata si enggo milih ia guna jadi sekalak serayan Tuhan, ntah pe ncidahken kehebatenna, kebeluhenna bertahan i bas situasi si seh beratna enda. Lit nge pandangan ngatakenca bahwa i bas buena tekanan persoalan si ihadapi Paulus, ada pandangan bahwa Paulus telah keluar dari rencana Tuhan, sehingga ia harus mengalami berbagai macam kesulitan dan tekanan. Tapi justru Paulus berada dalam rencana Tuhan sepenuhnya dan sedang mengerjakan tugasnya sebagai hamba Tuhan. Jadi labo ngataken bahwa Paulus enggo keluar dari rencana Tuhan selaku ia sekalak serayan Tuhan, tapi ncidahken bahwa bicara bage pe beratna tekanan e, labo ngataken bahwa dia sudah keluar jalur dari rencana Tuhan, tapi justru ia nggeluh bas rencana Tuhan e bage. Maka banci siidah uga Paulus tetap ndatken pondasi si megegeh i bas ia ngalaken kerina situasi pelayanenna. Banci sioge i bas ayat 3 nina, "Bujur man Dibata Bapa Tuhanta Jesus Kristus, Bapa si perkuah, Dibata sumbul kerina pengapul." Paulus enggo ndatken pondasi si luar biasa i bas ngalaken kerina tekanen e, e me kap gegeh si erna i bas Tuhan Dibata nari. Janah ia mindo pe man perpulungen gelah nampati ia alu pertoton. Bagi kai si ipindo Ester man Mordekai i bas invokasionta. Tentu posisi Ester tupung si e sekalak kemberahen raja, ras di sisi yang lain, erkite-kiteken pilihan e tetap mempertahanken keberadaanna selaku ia sekalak kemberahen raja, ntah memperjuangken bangsana. Ester mbuat sada keputusen, meski keputusen e resiko si cukup mbelin, e me kap kematen. Tapi ternyata Ester mempersiapken dirina alu ertoto, janah la ia sisada, tapi pindona pe dukungen kerina kalak Jahudi. Enda sebuah ekspresi kebergantungan Ester man Tuhan Dibata. Jadi selaku serayan Tuhan tentu sadar ka nge kita, mbue tekanen, persoalen, tapi perpulungen terkadang punya asumsi bahwa sekalak serayan Tuhan e aman, sejahtera, tanpa beban, la lit si man ukuren, lancar-lancar saja, tanpa ada masalah. Persepsi perpulungen e sekalak serayan Tuhan manusia serba bisa, ngasup ngalaken kai pe, tentu harus ka nge sisadari bahwa sekalak serayan Tuhan juga manusia si lit kin keterbatasan ras kelemahenna. E maka seharusna perpulungen meteh serayan Tuhan e lit nge keterbatasenna i bas segala aspek. Tapi si banci ilakoken perpulungen e me, sampatilah serayan Tuhan e i bas dahinna, tatang-tatanglah i bas pertoton, gelah ngasup ndahiken dahinna. Bagi Paulus, Esra ras Ester, tetap mindo peran serta perpulungen bage ka min perpulungen GBKP enda. Janah serayan Tuhan, i bas ndahiken dahin Dibata, andalkenlah gegeh Dibata, cidahken kalah uga seharusna kualitas kalak serayan Tuhan, ula ka misalna i bas masa-masa pandemi enda menjadi alasan ka kita la ndahiken dahin pelayanenta, tapi tetaplah sicidahken kualitas kalak serayan Tuhan, sebab kita ertanggung jawab man si mada dahin e, e me Tuhan Dibata. Janah harus tetap siinget sekalak serayan Tuhan, harus tetap mengandalken gegeh Tuhan, labo gegeh si deban. Yang paling penting iakap kami tetap sibangun relasita ras Tuhan, arah toto, arah hubungan kedekatenta ras Dibata, la kerina persoalen, tekanan i bas soal pelayanan banci sidungi, janah pengarapenta i bas minggu enda, kinirsadan perpulungen Tuhan ras serayan Tuhan harus tetap terjalin alu mehuli. Kinirsadan e la terjenger sada i bas ngerana kerna Kata Dibata, tapi seh ku perbahanen si sampat-sampaten, khususna i bas toto. Jadi tek kami arah Kata Dibata si turiken kita, banci tole nambahi persiapenta kerina guna nuriken kebenaran Kata Dibata i bas wari Minggu tanggal 19 September 2021 enda. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kesempaten ras waktu si enggo iberekenNdu man kami, kuka banci ilakoken kami sermon guna persiapen kami guna nehken kebenaran KataNdu man kerina perpulungenNdu. Sampati kami, Tuhan, kerina serayanNdu, gelah arah kai si enggo ituriken kami banci nambahi persiapen kami, gelah ngasup kami tole mpeseh kerna KataNdu man kerina perpulungenNdu. Sampati kami kerina serayanNdu i bas kelemahen, kekurangen, keterbatasen kami, gegeh Tuhan, tetap banci nemani kami serayanNdu guna tetap setia ndahiken dahin Tuhan. Bujur Tuhan, bas kerina keleng ateNdu ku bas kegeluhen kami. Arah AnakNdu Yesus Kristus, kami reh ertoto man Tuhan Dibata. Amin. Maka tek kami bas sermon si enggo ilakoken kita i bas kesempaten enda, banci nambahi kerina persiapenta guna nuriken kebenaran Kata Dibata man kerina perpulungenta. Tuhan Dibata si masu-masu kita, si mereken kepentaren ras kebeluhen guna nehken sura-sura Tuhan Dibata. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina, bujur ras mejuah-juah.